E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa yap kawi ka manbei ha Manipur hadien wa toh kuli pistol ko u wa da em wa siat heipor wa lehkmen ne celebrate yeiwa jop final ka Argentina ha ka World Cup final. Ha wa kamtæ kammon jia ini waroh, kayi ka katæ ka manbei wei katwon snem haroh ko, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi na i jia wa sniaw phylla haduh katæ katæ, namo ye i leh u ong i jia accident iwa da jia ha ka jylla Manipur, hei wa da em kawi ka manbei kawa 50 snem i rta da chah siat yap ka pli ha ki bru wym tip mit, kiwa yalehkmen ne celebrate yeiwa rah final ka Argentina ha ka FIFA World Cup 2022. Hadien ini i jia da em katto katni ngut ki manbei da yachong kyllaiñ mungor ki ha Imphal, kam ka dak wa protest ne pyrchah ki yeitæ wa yap katæ ka manbei. Kani ka manbei kawa da tip pyrtuit kam ka Laishram Ongbi Ibotombi Devi, dang chong piam khon bha ko hapoh yung, wei da pat ko khnop ne hadien wa toh ko ha u kuli pistol ha ryngkhi na liang tidiang, u wa da siat beit hi eh da ki bru wym tip mit heipor wa lehkmen ki yeiwa jop ka Argentina. Mar ya jia kamni da kit liboh ya ka cha hospital, tangwa da khlad noh ko, wei yeini waroh da khana da u kurim yong ka cha kiwa patai khubor. Ini i jia toh iwa da jia ha iwi i chnong wa tip kam ka Singjamei Wangma Bheigapati ka Manipur Imphal East District, heipor kamwa 11 chiteiñ ha katu ka sngi Blai. Katkam wa da khana da u kurim yong katæ kawa yap u wa 50 snem i rta, u wa da tip pyrtuit kam u Laishram Birmani Devi, da ong u wa da sniaw ki yei ood bom kylla wa jur iwa da pynbood sa i ood pistol, wei ini da jia i mar ya sdang ki bru wow yalehkmen yeiwa jop ka Argentina ya ka France. Da khana u leh wa da chem ki ar tylli ki thlu wa pai neiwa psiah ki kuli pistol ha ka mala wa nyngkong yong i yung wa sah ki. Wei na kini ki ar tylli ki kuli pistol, uwi da siat u ya ka na ryngkhi katwa sa uwi won da siat u ya i chram yung yong ki. Neiliang ki pulit da sdang ki wow pynman ya ka takit khnang wa yow tip che neiwon liang wan kitæ ki kuli, wei yei met yap yong ka da pynkit noh khnang wa yow leh pyndep ya ka postmortem. Kamwa man katæ dang pynman ya ka takit, wei neiliang ki dkhot ka Joint Action Committee da ong kiwa ym bien ki wow pyndep yei lehniam wa khatduh, kat wym pu chem ne tipmit ki pulit ya kiwa em kti, wei kat wym pu yoh wow kem ya ki. Haduh katwon sniaw phylla yeini i rukom lehkmen ne celebrate yei jop ka Argentina, hei wa da pynemkam ki da ka pistol haroh. Wat ki tre ri wa jop leh jan tharai wow celebrate ki kamwa celebrate ha India, wow siat da ka pistol haroh haduh wa da duh yei mynsiem bru. Tæ haduh katwon sniaw war a ya katæ ka manbei, da duh ka pli yei mynsiem wa kordor yong ka du neidaw wa celebrate khlem akor ne celebrate palat pood ki bru wym tip mit. Tæ du kini donhi, khublei chibun.